Royal Enfield bike kachong hupon bang hiniatum dilai rai komsai kiari deng kachingnang. Karbi Longri Ajad Industry Levan pusitami Karbi Labor Union atuma phanang chingki ponang ji pusi Karbi Labor Union amai phu manaf kram sapen tuning report. Karbi Longri Song Center branch atum pen cepatur pipon dengki mo apamalong kepang terasai kedengpon. Railway Colonial long kedo ke bigicha sotuma phan prap jin pen tharli nangji LYDC. Votat lang solong VML Virgin Media Limited Company bitung atumpen offline meeting pamanpon. Aprang si Birta kila rado anuphan kardom bajirlo kardom non Birta than jebang sami ujang terang pi non arju ikha Birtang tonpen. Dilai rai komsai ki atumpen dilai police checkpoint along arniwang ta keton kelang kacharia sai kedeng ponasonsi vo signifying ko raner ke parnita dilai rai komsai ki atumpen asai ke chiklem ponahot adapa pormalom Guwahati pen Dimapur Nagaland anat ke dambom Royal Enfield bike AS01 GF 7217 lapen AS13 S66 40 aphan pasang dunlo bonta abaida bang kapasang jika lipa prap thumu chotlo lasi dilai rai komsai kia tumpenta laso abaida phan ar plung dun si tovare beng anep dun cheklo rai komsai kia tumpen laso abaid ke veka tuma phan kar jupater toka siding ponsi laso abaid humnita Guwahati pe nang kachong husi ke van pusi chiku bir ponlo bangso Royal Enfield abaid humni kachong hu atum Dipjoy Juti Saikia Jorhanasor lapen Joy Gogoi Guwahati asor pusi pang thekpon. Kachong hua bai lapen kachingnang cek bang hinia tuma phanta rai komsai kia tumpen cepari deng ponsi sayarona tingpen klempon lo. Bini vo signifying koranir kebarni Karbi Labor Union amai phu manakram sapen pherangkia mai kangipon. Karbi along solar project penching lo kaprek industry kevan ki akenang sotlo bonta Karbi along Ajad Industry levan pusitami Karbi labor tumpen lamthi sibak nang pachini pona sonti mesenji athe Karbi along labor tum anta Karbi Labor Union atum along si do entlo lasi Karbi labor tum tami lahai industry along pachongdat dunlong nang po Labor union hote industry lapen company lahai phani tum isi kenang sorlo kache rai kom ji apu thako asi number 1 ke nilitum la industry matela solar project apu thaksi number 1 ke lalo athe solar project bangke non kedam tang stame penang abang putum chongdonjam laposon dolo lasi laso ko thak lo mangke nilitum la labor union pensitame kaching ki abangke doning pulo number 2 lo kaching ki abanga kenang so athe labor union tum hanjong si kaching ki ave pulote ledam de charjim abusin nili matha bonro athe halada company long matela industry long labor bangkon si toy duning no lage nilitum labor union andar on sidolo lasi laso long bang nilitum han karbeng long autonomous council atum sidame naching wai pon ma kenang sorlo laso na thasi kedam tang sidame penang organization phane kaching wai pon no poson dolo lasi tame nilitum labor union nilitum ke all labor union dolo lasi state pen government register lo lasi nili tumpan nangaching kipon coverage ajok si pinya bangke labangso alam theba klanang tawlo lasi labangso industry apu thak bangke ilitum karbinglong long matela east karbinglong laban west karbinglong stami ilitum bang akenang sotlo industry dowek nampo jong silitum industry abang jum hek pulote ilitum ang tang long kachonglat abang pulas puson si ong lako kedam tang hon bangke lasi labangsu industry bangke kelang jila aningkam ke do unang jila athe isonwet sonwet gajok se do unang la
lasong thang sinon ke dam tang sitame lada semena factory sitame dulu sitame lahai bangke nikan plike thangke plike ba phang sil hai le naik lang lo sitana na bangke solar project pendang lo ke bang jilang industry do an sitame nilitum la lebar union tum han sitame nang ching bai pon bang ke nang so lalo lasi Bangso along kedam tangar nian ki Karbi Longri along ason kaprek a hempen chinglok flyover hai hui ki kim kerang ponalong anta ang tanpen kewang atum saidilo. Bonta dak Karbi Longri su ijang atum chongdat dun long lisi Karbi Longpen ang tan an chongdat dam nang si kisung chetong ponang lo. Lasi kewang selangar ni pen ang tanpen amunit atum aphan muti dak Karbi Longalong arisu ijang atum anta lahayalong pachongdat dun long nang pupusi Karbi Long Labor Union na mai pu manaf kram sapen chuning report. laso tengpensi laso industry long nengi tumsi toilen po lapen ndutulan ile tumla hem ki kim se tame thedung lo na building hem bahai se tame ni tumla labor union pensi labang so labor atumhan labang so amistri tumhan ni tum pensi ke toilen long apan adai tu pg se tame non ke dam tang por bangke ile tumla labor union atum tang tedet ajo ini si itu lapisan apa si mana dam juga mate tang tedet ajo ini si itu mangke mahera dan lebar abang lo pasti lalu angtan dan kira lebar si kami dang lebar union tuhan kacing wai bang donang ji usi pini bang bang so asai ni tum klaim ponji pansi akamat hadolo kirang jilang anikan pun bang ini tum lahai asai ke deng ponji pansi mat habongo lasi itu tumabang karbeng long kedo bang ku bang itu mesti tami lebar union tumhan cingki nang ko lapen bahera ta chongda tum si tami ladak me thang adim long kache bang ji phamang si kinang sablo Methang hawar lapen jutang aklamalong kachepang thurpon vera bangkya kenang sot pupen Karbi lo charli asong center branch atum chepatur pipon along lo ka charli bomatum cherap chetudungsi dengki mo apamalong karko karphek ponsi kapang therasai ke klempon lapen dengki mo apamalong vusik ni phai ingkoi rasir kep arni HSLC lapen HA sasarlang ki undona tumaphan tami karjo jaimek dengpon ji pusi Karbi lo charli asong center branch atum pen pachinipon pini ladak dengki mo pam center bazar lo ke station lo ke pangthira sake dek pon labangso sake dek pon la ke non nakele ji mate ke wangji Sunday 29 labangso arni dile to KSA center branch committee him pen ji 60 mate patir pi pon si inter school competition kam education awareness program labangso sai dile to ladak deng pon po la 29 arni labangso themes mate athipi ke en pon ke empowering student for excellence expressions and social impact labangso nile to mathipi ke en pon pen labangso afron ke patil pi pon ke student ang bong interaction ke do pen talent hai ka ke share la pen student atum own creation kwan se ke do ma la pen student lo hidden talent ke do la buhai ahormu mate la pusona talent mane nilito openly showcase ji phan nilitum labang show program organize mon lo lapen labang show program lo nilitum criteria putame bi pon labang show program lo criteria ke lapon lo asitina school pen ta class 6 to class 12 la pusona fancy deng pon lo lapen each class pen 2 student la puson si nilitum labang show competition of criteria bi pon lo lapen aiwen bang ke extempore speech poem recitation quiz competition lapen art bangta art competition bangta board sketch and color la puson si nilitum labang so competition of event deng ponlo lapen labang so program abang ke nilitum ki en deng ponang ko bang ke student atum angbong ta interaction ka wepen la puson heko mane reo pusitame atelen ka chepaklang long lepen la puson da dokoti kasi nilitum la hai matha ponsi la bang so program bang deng ponlo Kwanang deng Charlie to hansi nilitum la kachpati asai ke deng ponlo nilitum la bang so kachipati asai ke deng pon ke class 6 to class 12 apansi deng ponlo longkan ba school ito yo nilitum la bang so under foloni constituency arlo ke do high school apan an ke nilitum invitation mate la participant alo tambe pi pajir dam laplo
แต่ส่วนทักลงกับแปรกฮาวาลงตอนนั้นเลยตัวโซส่วนทักasai deng mon tuelang on nili tum kaji sikpon ke dolo ki cheng si accommodation bang ke ladak emena dim pen si pangcheng ponang ji po si emena dim pen patir pi pon pen pangcheng pon po la pen data fit ke kaprek hawar sa nili tum kap pon po Bangso kapang thera jai mekalong Karbi Longri Song Center Branch Committee Maipu Atur Ingti Kongchun Bang Mirjengbi lapen Karbi Longri Song along Klembang Pu Bang Phiatum Chetong Nonsi la so kapang thera jai mek mesen pen pachun pon Pholoni pen sarhon ingti Karbi Longri Abirta Ang tan pen kewang ki bikicha su ki ong dunga tum ki train pen si kewang bang La pen railway track adunga longli along amasi hem chikim detiti la sonsi dipu railway station angkang anta ke bikicha suatum ansi do thiplo la sila haya ron re pen ke do thip ke bikicha suatum aphan tharli jipusi ke damtang surhinira inkoi raisi ningkan lamding railway sai campaign dipu railway station ke pardo angkang an ke tharli ejia phan pachini etlo bonta pining surhinira inkoi ra pho an ke ningkan phopleng thu etlo Setame piniar nianta lahai ke bikicha suatoma phan ke tharli pon thek thelang Lumbajong Youth Development Committee LYDC Maipu dhonrong pharla pen aria sanghwa tumpen la soputhak ningduk chepaklang pon la si prabjin pen ke isia saikam la pen railway saikam tumpen tharli serak japhan LYDC Maipu dhonrong pharpen tuning report dak railway department ma railway along si tum karjap lo pini hola tu thayan 21 pen non a ni kan follow an 25 an pini an pining kan an ke tame langdun bom lo tame ninje je lo pulo tame pini ninje nang kok lo ninje nang kok lo pini an ke sami Karbi Anglong Thomas Council pen andame kopi pon ma pudak railway department pen tame lutis kipi pon non an tame ladak lutis kipi pon along hem ki free jipu alutis kipi pon non an tame mane pi contact de nasi nitum asuri de lo langdun bom lo tami pi an tami lapu an se do bok hanjang lo lang tami non lang tha ba khai tung yo hem na chikim tip arvi non suri pen non ada jirpar do analong an sami pini an tami dak ba hem na chikim tip bhari mondir ti yo lang tha yo punata arvi ekdom bhari hem mundir an chikim te kopia polo te Karbi Anglong Thomas Council tum ke alam ninje chon nang nimite ho akam na claim nang pitao nitum bha development pu chor keli nitum dak dipu tawon along tamila hem ba so ba khai tum han hem free srak nang pon nitum dak development ke nitum hang nang dek nang pu dak ki lasi ba khai ba so tum han ke di lang ding ong tamila son bang tinang ni ton lang tha ba khai tum hedi heng ki phil po men pen pot tu than ten wan pen hedi not antami hoyo lam ding antami dam se really dharna doram se tamben pini antami yo kopi polo Karbi Anglong Thomas Council tum ke lang ding ke lahai ke ni tum ta ning dunu dak meti ho de la si Karbi Anglong Thomas Council tame la si prabjin pens tame so lutis bang palino hem free sirak no ba khai tum ha ni tinggal lan vel etum dak Longbajong Youth Development Committee pen ke la halu ne opposition lo keli pote mo frang bang ke ni tum bang ke thana chin ne lo la ke mo ka si song do that prote bang khai bang su tum hang ke bang ke ni tum tame free serak nang po mo free penabdik pen sami ni tumbang hedik kasih song do kok tahen lu pune adaito do prote Karbi Anglong Thomas Council tum si daito do yi laki tim Karbi Anglong Thomas Council tum si laki daito do laki mo pene pote ni tumhan pulong ni do laki ba khai ba su tumhan kang hon ajoi ne pen ni tumhan kasih song det prote ni tumhan ke ajat kam sami ajat amu long sitami ni tumhan patip ponong lelo mo kasih song along polote ni kar ni tum kasih song long polote Karbi Anglong Thomas Council tum ke lake daito che and back nang pop mo pene pana nitum kasih song det polote lake Karbi Anglong Thomas Council tum si daito che and nang ji nitum kasih song along polote nitum ke kasih song lake VML Global Advertising Industry Leader Company Abirta atumpen ke damtang vusik ni phain koi ra trok siar ni vothalang so hi thi kalong sir studio along mai kang ni VML Global Advertising Industry Leader Company laki isi online pen tangka ka income avarsai labang so company laki international company VML Global Advertising Industry Leader Company India det pialong ke damtang aningkan pen sai nang klembom si Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong district arlo antami nang lelo
la soalong larlin teron pitami enix rong hang pialong si join dun lo lapen veskar biang long aratami bangso sayalong cherap chetudu non pusi chuning ripa do ponthu VML company long ke join dun japan tangka surhini piponangji lapen tim che selam lote income mesen long pon puputa larlin teron pi pen than pachini ponthu bangso ajai megalong dongkamuka municipal board vice chairman harmon b anan inghi larlin teron pi basa timung sarji kramsa arti jinthong pi lapen kaprek man peng ki dotung chetong dun board hol pen great sontimung Karbi Longri Abirta Ini pon lake BML mate Virgin Media Limited offline meeting ini tum ki binang ko kalama bangke tamane difu nat isa nat ki bang office ta do mate charity mate offline meeting da bibom lo ala pu nat ke population do pick an lo sita ini tum ves nat ke la hai paklang te da posi population ta ave da lo ini tum malong ke la si munia da tum ekdom fraud tu matharong ji la so posi munia tum han kapamang tu head da tiap hasi binini ni tum dak BML mate full form Virgin Media Limited la so offline meeting binang kok lo monit tum han kapamang tu he phan tamane la ke fraud kalilo sopta join do nang po join do no te join fee bang 2000 join do no te la dak sakuri long po puta hino nelo la sila dak join do lo pulo te ki claim nang bang ke daily tax la bang ke tax lang lo te 2,100 laki monthly ke long ko daily 70 rupees la pen ni non abang ke first ni join don lo la bang ke taxi ni da kuri don cholo la bang ke daily 70 rupees si long bom lo monthly ke 2,100 la pen api ni downline chiri lo downline bang truck chiri da api ke ni salary 1,000 sitame ni long pon lo la pen non bang ke ni ako downline chiri bom pen ni 18% ankele ko bang ke ni 14,000 ta me salary long pon bom lo la sinili ning chethe pick an lo la so kam ni la am so se aro ka paching thur ponji phan sinili bor I pon lo la pen ni upline ke agnes rong hang pi alang I phan ni ning ching sam pick an lo la so kam nang ke than pon thek ma te nang ja pon thek pon la si alang li ping nang chetong ron de se tam ni alang li phan choro lo la pen ni alang li phan a hem dam pen aro choro dam tung lang agnes rong hang pi phan la sinili la am sinili lam theke in tonic kop po Nili ke join tanker jiding o elang cekloyon pi si dolang sita cekloyon pi pen nili join don det pen api arleng bang downline bang celong o masin nili bang ke 14,000 ke 3 months lo nili ke long ta 14,000 bang ke nili to office ke do ke la ke di fu taralang so near clock tower tum nili pusita mela offline meeting an sing ton pok po bang ke nili kali aro nili bor ipon thu bom ji charity sita me nili claim pon ji la pen un an ke ile tum vesanata office chewan long nang po pusi nili bor ilo la pen aku chun vet po pusi nili ning che thelo nili me thang phanta la pen kadluk ka ve ili tum vestar biang long arap tum am sita mela so kam long nang chen don po mate nang join don po pusi kadluk ka ve phanta nili ning che thelo Pinya Abirta lan si kang ton lo kardom